Écoutez ici, c'est Moël. Bénin. On y va. Ne perdons pas espoir, levons-nous pour danser. Mon pays va changer, tout n'est pas perdu, gardons espoir. Ça, c'est Moël Bénin. Le mouvement des élites engagés pour l'émancipation du Bénin. Nous nous sommes engagés pour construire un pays de paix. Nous devons mettre le peuple, oui, le peuple au travail. Unissons le peuple autour du travail libérateur. Aucun changement n'est possible sans le peuple. Le mouvement des élites engagés pour l'émancipation du Bénin. Nous nous sommes engagés pour construire un pays de paix. Nous devons mettre le peuple, oui, le peuple au travail. Unissons le peuple autour du travail libérateur. Aucun changement n'est possible sans le peuple souverain. Ok, allons-y. Ce dimanche 27 janvier 2019, le parti Moël Bénin a tenu une rencontre avec les membres du Parti de la Rénovation culturelle pour le développement et le panafricanisme, PRCDP. Cette rencontre est née d'une invitation du roi de la cité sainte et historique de Bohicon, Sa Majesté Hounkassou Dono Arinadjé, au président Jacques Ayadji. L'objet est de présenter le parti Moël Bénin aux partisans du parti PRCDP. Ɖó ɖě mi wá fí égbé ɔ́, é nyí Jacques Ayadji kabǐ Moël gúdo wɛ mi ɖe a? Miɖée gúdo wɛ mi ɖe bó wá fí. Ɖó ɖě mǐ ná hɛn to ɔ́ gbɔn, to ɔ́ ná nyɔ́ nɛ́. Mɛɖé ma sɔ́ ɖɔ émí wá bó ɖo mɛɖé gúdo ó. Un ka ná dó gbe nú daá ɖaxó, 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 ɖaxó. Ɖó un ɖo azɔ̌ ce mɛ, bɔ hwenu un ka ná wá azɔ̌ énɛ́ mɛ gbe énɛ́ gbe ɔ́, nǔ cikɔ nú mì bɔ un yá wǔ fɔ́n ǎ, bɔ un gbɔ hwenu sɔ́ yi azɔ̌ ɔ́ mɛ. Ɖě un ka wá azɔ̌ mɛ ɔ́, un mɔ mɛ atɔn ɖé lɛ́ɛ ɖo te kpɔ́n mì bɔ è ɖɔ yě kó wá fínɛ́ sín gan 7 mɛ. Nyɛ ka wá ɖo azɔ̌ mɛ wá wɛ ɖo gan 8 adaɖé sɔ́ yi gan 9 mɛ mɔ̌. Ɖó veille ɔ́, é fá có un yi xwé gbe ǎ. Agbaza ma ka nyí gǎn ǎ. Un gbɔ hwenu kpɛɖé cóbó wá bɔ yě ka ɖo te kpɔ́n mì. Bɔ mɛ ce lɛ́ɛ ɔ́, ɖěe yě sɔ́ nǔ gbɔn ɔ́, yě nya yě ǎ, bó ná yě zinkpo bɔ yě nɔ te kpɔ́n mì káká bɔ un wá. Ée un wá, yě ɖɔ: Daá Arinadjé, é wɛ sɛ́ mi dó. Daá sɛ́ mi dó mì ɔ́, un kún sixú wa azɔ̌ hwɛ̌ ó. Un to yí yě, bɔ yě ɖɔ nǔ e wɛn e dadá dó nú yě ɔ́, yě wá ɖɔ wɛn ɔ́ nú mì. Bó ɖɔ dadá ɖɔ parti e un sɔ́ ɖ'ayǐ ɔ́, mì mɔ ɖɔ mì zé linlɛn ce xóxó ɔ́, bó lɛ́ sɔ́ kpan linlɛn parti ɔ́ tɔn ɔ́, mì mɔ ɖɔ bǐ xwe ali. É kún nyí mɛ e nɔ ɖo xó ɖě ɖɔ wɛ, bó nɔ ɖo vo bló wɛ lɛ́ɛ ó. Ɖɔ nyɛ ná sixú yí gbe bɔ mì ná jɛ akɔ xá mì, bɔ mǐ ná nɔ kpɔ́, bó ná yi élection législative ɔ́ yi. Mì ka ɖo mɛɖé ba wɛ bónú è nǎ sɔ́ ján dó nyɛ mɛ vo ó. Ɖɔ mɛ e nyɛ ko ɖeji dó lɛ́ɛ ɔ́, nyɛ sɔ́ yě kpɔ́n, émí lɛ́ɛ ko ɖeji dó mɛ lɛ́ɛ wú. Bɔ un ɖɔ aan, un kún mɔ afɔ mɔ̌hunkɔtɔn kpɔ́n ó mɛ. Normalement, è nɔ sɛ́ kwɛ́ sɛ́ dó dadá lɛ́ɛ wɛ, bó nɔ ná xɔ yě. Un kún ka tunwun ó bɔ é ka bló, é ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn sɛ́ dó mì ɔ́, ɖěe un yí gbe nú nǔ e ɖɔ bǐ. Amɔ̌ nyɛ ɖésú ɔ́, ná zɔn afɔ káká bó ná wá Bɔxí ɔ́ kɔn fí, bɔ un ka wá nǔgbó, bó wá hɔn ɔ́ mɛ, bɔ un ɖɔ xó xá ɛ bɔ é lɛ́ ná mì akpakpa ɖěvo, bɔ é ka ɖɔ émí lɛ́ kún kpé ó, ɖɔ nyɛ má kɛnklɛ́n bó lɛ́ wá fí ɖo azǎn élɔ́ jí, mì ná kplé ahwan mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ bɔ nǔ e è lin ɔ́, è nǎ ɖɔ nú mì. Un wá se, bɔ é hun xomɛ nú mì bɔ un tunwun ɖɔ jí que nǔgbó ɔ́, é ɖɔ ní kún nɔ mɔ ahwan ó ɔ́, é ka jɛ ahwan mɔ jí. É ko jɛ ahwan mɔ jí ɖo to mǐtɔn mɛ, bɔ mɛ e xo nǔ gbɔn gúdo din ɔ́, kabǐ mɛ ɖokpó ɖɔ persévérance xó. Ɖɔ è ɖo persévérant ɔ́, bó ka ɖo nǔgbó ɔ́ ɖɔ wɛ nǔgbó ɔ́, é nɔ wá mɔ ahwan. Un mɔ dó Moël élɔ́ mǐ sɔ́ ɖ'ayǐ ɔ́, un mɔ ɖó wútu tɔn. Ɖó nǔ e se un ɖe ɖo Bohicon fí ɔ́, un se káká bó yi se ɖo Sinendé, bó yi se ɖo Kérou, bó se ɖo Bassila, bó se gbɔn to ɔ́ mɛ bǐ. Bɔ un ka nyi alɔ kɔn kpó mɛ ce lɛ́ɛ kpó ɖɔ mǐ kún ná bló mɛ ɖě lɛ́ɛ tɔn ɖɔhun ó. Ɖó mǐ bló mɔ̌ ɔ́, mǐ lɔ mǐ ná húzú mɔ̌. Nyɛ wɛ ɖɔ to mɛ fí ɖɔ mǐ ní zé nǔɖé bɔ mǐ ná ylɔ́ nǔ ɔ́ ɖɔ poubelle de l'histoire. Poubelle de l'histoire ɔ́, é bló zunkɔ́ta hwenuxó tɔn. Bónú mɛɖé ko wá, bó ɖɔ lě, bó bló vo ɔ́, è nǎ sɔ́ ɛ nyi dó zunkɔ́ ɔ́ mɛ. È sɔ́ ɛ nyi dó zunkɔ́ ɔ́ jí ɔ́, éyɛ́ tɔn fó nɛ́. Un ka mɔ ɖɔ to mǐtɔn mɛ ɔ́, mǐ nɔ bló nǔ e mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ recyclage ɔ́. Mɛ lɛ́ɛ nɔ wá bó nɔ bló nǔ e jló yě ɔ́, bó nɔ kɔ́tɔ́ toví lɛ́ɛ, bɔ éyá ɔ́, yě nɔ lɛ́ hɛn kwɛ́ dó nukɔn, bó nɔ lɛ́ wá recycler yě ná, bɔ è nɔ lɛ́ sɔ́ yě. Un mɔ ɖɔ 2019 élɔ́ ɔ́, bo énɛ́ ɔ́ ná hun. Bo énɛ́ ɔ́, é ka ko hun wɛ lɔ. É ko hun. Ɖó mɛ e ba ná wá fí din, bó zé kwɛ́ ɖó nukɔn, bó zé téléphone dó nukɔn ɔ́, yě ɖě kpé wú wá fí ǎ. Mǐ mɛ e ɖo xwíí bó ma tɛ tunwun Daa sín numéro ɖ'ayǐ ǎ. Atángwe mɔ̌hunkɔtɔn wɛ Daa é sɔ́ atángwe lɛ́ɛ ɖo atángwe lɛ́ɛ mɛ. Atángwe e ɖo wǎ gbɛ́ mì, wǎ gbɛ́ mì, wǎ gbɛ́ mì, wǎ gbɛ́ mì ɖɔ lɛ́ɛ ɔ́, Daa gbɛ́ bǐ. Bó ɖo atángwe Moël tɔn ɖě ɖo xwíí bó ɖó alɔ gba ɔ́, atángwe énɛ́ ní sɔ́ wá nú émí, bɔ un ko sɔ́ wá jó nú mi, Daa. Atángwe ɔ́. Ná lɛ̌ xúnglé ǎ. Nǔ e zɔ́n bɔ mǐ sɔ́ Moël ɔ́ ɖ'ayǐ ɔ́, xomɛ sin mǐ wɛ zɔ́n bɔ mǐ sɔ́ Moël ɔ́ ɖ'ayǐ. Ɖó mǐ mɔ ɖɔ jeunes mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě fɔ́n, yě ɖo susu ɖ'é jí wɛ, bó ɖo kpɔ́ sú wɛ, nukɔn ɖe ǎ, gǔdo ɖe ǎ, aɖisí ɖe ǎ, amyɔ ɖe ǎ. Mǐ ma ɖó nǔ mɔ̌hun te ǎ, ahwan ná wá to mɛ fí. Mǐ ka ba ahwan ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ ɖěe mǐ wá hɔnmɛ fí din ɔ́, mǐ gbɛ́ ahwan xó ɔ́. É mǐ ka gbɛ́ ahwan xó ɔ́, nǔ e mǐ ná wa bɔ ahwan ma ná wá ǎ, é wɛ mǐdɛɛ mǐ ɖɔ mǐ ná wa. Mǐ xwe assemblée bó ná yi bló nǔ e mǐ ylɔ́ ɖɔ patriotisme économique ɔ́. Patriotisme économique ɔ́ nyí ɖɔ nǔ e mǐ ná ɖu ɔ́, nǔ e mǐ ɖésú mǐ sɔ́ alɔ mǐtɔn bó dó bló ná wɛ mǐ ná ɖu. É wɛ nɔ nyí patriotisme économique. Ényí mǐ ná gbɛ́ dó bó ná ɖɔ patriotisme économique sín xó ɔ́, zǎn ná kú, bɔ ayǐ ɖěvo ná hɔ́n. Mǐ ná ɖɔ kpɛɖé ɖ'é wú nú mi. Patriotisme économique ɔ́ nyí ɖɔ jí, ényí ɖɔ glesi mǐtɔn lɛ́ɛ yě jɛ tagba, bó nɔ gle gbe, jǐtó gbe, hwesivɔ́ gbe, bó bló coton bɔ coton nyɔ́ ɔ́, mǐ sɔ́ ná sa coton mǐtɔn ɖě ɖó togúdo ǎ. Mǐ mɛ e wá fí égbé din lɛ́ɛ bǐ ɔ́, awu wɛ mǐ dó sín. Awu wɛ mǐ dó lɛ́ɛ bǐ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nǔ nyanya wa dó mǐɖée wú wɛ mǐ ɖe. Ɖó awu énɛ́ ɔ́, avɔ énɛ́ ɔ́, fí ɖé wɛ é gosín, fí ɖé wɛ è blǒ ɖe. Fí e è blǒ ɖe ɔ́, jeunes e ɖo to énɛ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě wɛ wa azɔ̌ bó bló awu ɔ́, bɔ akwɛ́ e mǐdɛɛ mǐ sɔ́ bó xɔ avɔ ná ɔ́, mǐ sɔ́ bó yi sú salaire jeunes lɛ́ɛ ná ɖo dɔ̌n, bɔ jeunes mǐdɛɛ tɔn lɛ́ɛ ka fí bɔ yě ba azɔ̌ kpo. Donc, patriotisme économique ɔ́ nɛ́. Mǐ Jija-kan mɛ din ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ kabǐ Zakpota kétékété ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ yě nɔ dó yovózɛn bɔ yovózɛn ɔ́ nɔ sukpɔ́. Bɔ éyá è sa ɔ́, ɖě ná gblé, è sa ɔ́, ɖě ná gblé. É gblé ɔ́, mǐ nɔ yi xɔ jus sín togúdo bó nɔ nu. É nyɔ́ ǎ. Mǐ sɔ́ usine. Yovósɛn ɖokpó ɖó jija din ɔ́, jeune e ná yí ɔ́, é ná hú 1000. Donc mǐ ɖo ya mɛ gosín wɛ nɛ́. Coton tɔn ko ɖɔ ɖ'ayǐ. È nǎ bló coton sín usine, ɖó è nǎ bló avɔ usine wɛ sín. Mǐ ná ɖó usine dégraissage kɛ́ɖɛ́ ǎ. Il faut que mǐ ná bló usine ɖě ná transformer coton en produit fini ɔ́, mǐ ná ɖó ɖo fí. Mǐ ka ɖó ɖo fí ɔ́, fí e è nɔ dó coton ɖe lɛ́ɛ ɔ́, jeune lɛ́ɛ sɔ́ si ba azɔ̌ kpo ǎ. Ɖó usine nɔ yí mɛ 100 ǎ. Mɛ nɔ wa azɔ̌ fí ɔ́ nɔ gbé lǔ. Mǐ yi Kpomassè-kan mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ è nɔ dó tomáti. Tomáti ɔ́ wá ɔ́, é nɔ sukpɔ́ bɔ è nɔ sa bɔ ɖě nɔ gblé. È nǎ lɛ́ sɔ́ usine mɔ̌hunkɔtɔn ɖó dɔ̌n, bɔ è nǎ bló tomáti ɔ́, è nǎ nɔ transformer, jeune e nɔ lɛ́ɛ ná wa azɔ̌. Mǐ ná bló gbɔn gbɛ ɔ́, to ɔ́ mɛ bǐ. Amɔ̌ nǔ ɖokpó è nǎ dó bló hwɛ̌, cóbó ná sixú bló énɛ́ ɔ́. Ɖó togán e fínɛ́ din é jló é fɛ cóbɔ é sixú bló ǎ. Étɛ́ wútu é ma sixú bló ǎ? Ɖó mǐ ɖó courant ǎ. Mǐ ɖó nǔ e nɔ nyí énergie ɔ́ mǐ ɖó ǎ. Ahwan nukɔntɔn e Moël Bénin yi assemblée ná fún ɔ́, nǔ e mǐ ná wa bɔ ényí acɛkpikpa sɔ́ budget wá nú mǐ ɔ́, mǐ ná tɛ́nkpɔ́n bɔ étɛ́ nyí budget ɔ́ má dó atɔ́ɔ́n ɔ́, mǐ ná nɔ sɔ́ dó kɛ́n. Bó ná ɖɔ énɛ́ ɔ́, courant wɛ. Mi ní ma sɔ́ ɖɔ émí ɖo ali ba wɛ dandan ó. Mi ní ma sɔ́ ɖɔ émí ɖo dotóxwé ba wɛ dandan ó. Mi ní ma sɔ́ ɖɔ émí ɖo azɔ̌mɛxwé ba wɛ dandan ó. Mi ní dó tɛ́nkpɔ́n bónú courant ní wá. Mǐ zé xwe 5 ɖó te ɔ́, budget mǐtɔn é nɔ ɖibla yi 2000 milliards. Mǐ má ɖó atɔ́ɔ́n ɔ́, é bló 400 milliards. Xwe 5 mǐ ná mɔ 2000 milliards. 2000 milliards énɛ́ ɔ́, mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná bló source d'énergie ná, bó ná industrialiser to mǐtɔn. Mǐ industrialiser to mǐtɔn ɔ́, jeunes lɛ́ɛ ná mɔ azɔ̌. Jeunes lɛ́ɛ mɔ azɔ̌, to mǐtɔn ɔ́, é lɔ ná jɛ dɔkun. É jɛ dɔkun ɔ́, kwɛ́ e mǐ ná mɔ bó ná bló ali ná ɔ́, mǐ ná mɔ bó ná bló ali ná. Mǐ sɔ́ ná yi nya kwɛ́ ɖo togúdo. Mǐ sɔ́ ná yi nya kwɛ́ ɖo togúdo bɔ bó ná sú akwɛ́ví gěgé ǎ. Kwɛ́ e mǐ ná mɔ ɔ́, mǐ ná bló mɛ̌si lɛ́ɛ sín gbɛ ɖó ná. Ɖó ɖě mǐ ɖe din bɔ mǐ ma ɖó nǔɖé ǎ bɔ takwɛ́ kabǐ taxe, nɛ̌ è nɔ ɖɔ taxe ɔ́ ɖó fɔngbe mɛ? Takwɛ́ e è nǎ yí bó ná mɔ tɛn wa to ɔ́ sín nǔ ná ɔ́, mǐ si ɖó adingban ɖo mɛ lɛ́ɛ ɖɔhun bó ɖɔ mì wá, mì ná supprimer taxe ɔ́, adingban ɖó nú mì wɛ mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɖe. È ɖɔ Patrice Talon nɔ créer taxe. É ná créer sín. Ɖó mǐ ɖo fí ɔ́, mǐ ɖó ná bló ali, mǐ ɖó ná bló dotóxwé, mǐ ɖó ná sú salaire, mǐ ná sú, fítɛ́ mǐ ná ba kwɛ́ ɔ́ sín? Ényí cí ɔ́ kú ɖo hɛ̌n ɖé nu ɔ́, bɔ hɛ̌n ɔ́ nu ɔ́, vǐ lɛ́ɛ ma tɛ ɖó kwɛ́ ǎ, bónú è bló budget ɖé ná ɖi mɛ ná ɔ́, è nɔ má wɛ, bó nɔ́ ɖɔ mɛ lě ɔ́, towe ɔ́ lě ɖíe, towe ɔ́ lě ɖíe, towe ɔ́ lě ɖíe, bɔ è nɔ yi ba kwɛ́ énɛ́ ɔ́, mɛ ɖokpó mɛ ba tɔn mɛ nɔ zé ɖě cí ɔ́ ná. Hɛ̌nnu ɔ́ ka ɖó kwɛ́ ɔ́, é tɔn tuntun ɔ́, dǎ hɛ̌nnu ɔ́ tɔn ná ɖɔ á, kwɛ́ mǐtɔn ɔ́, mǐ ná ɖe kwɛ́ sín mɛ, bó ná dó wa nǔ ná. Mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yě ɖó ayǐkúngban ɔ́, yě nɔ sɔ́ ayǐkúngban sa, bó nɔ́ dó wa nǔ ná. Mi ma ka ɖó nǔ ɖěbǔ ǎ, kwɛ́ ɔ́, mɛ bǐ sí jɛ́n ná yi ɖe kpɛɖé kpɛɖé. To ɖésú ɔ́ mɔ̌ é nɔ nɔ gbɔn ɔ́ nɛ́. Opposant ɖé ní ma wá blɛ́ mi ɖo fí ó. Bó ná ɖɔ ǎ, è créer taxe, è wá kétékété ɖɔ émí wá, émí ná ɖe taxe kpo ɔ́, adingban kɛ́ɖɛ́ wɛ. Xó jɔ xó ɔ́ ɖɔ nú mi wɛ nyɛ ɖe. Nǔ e mi ɖe ná bló, bɔ to ɔ́ ná jɛ dɔkun, bɔ gouvernement ɖé tɛ wá ɔ́, é ma sɔ́ ná besoin ɖɔ émí ná yí kwɛ́ gěgé ɖo toví lɛ́ɛ sí ǎ, énɛ́ wɛ mǐ ná ba. Mɛ e ma ɖɔ énɛ́ nú mi ǎ, bó ɖɔ émí ná diminuer taxe ɔ́, lɛ̌lónɔ wɛ, lɛ̌lónɔ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ wɛ. Donc, autonomisation énergétique, industrialisation du Bénin. Mi ná mɔ jeunes lɛ́ɛ ɔ́, azɔ̌ ɔ́ ná ɖo te, bɔ mɛ e ná wa wɛ ná hán. Ɖó to mǐtɔn mɛ ɔ́, pays sous-développé wɛ. Mɛ ɖé nɔ nɔ pays sous-développé mɛ bó nɔ ba azɔ̌ kpo ǎ. É hɛn ná ba azɔ̌ kpo ɖo yovótomɛ. Ɖó nǔ yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ko bló bǐ. A nǎ xwe village ɖé mɛɖé ma ɖ'é mɛ ǎ, goudron yě nɔ bló bɔ é nɔ tlí, bɔ mɛɖé nɔ ɖ'é jí ǎ. Ɖó kwɛ́ yětɔn yě nɔ kún akpo yětɔn bó nɔ sɔ́ wɛ. Nǔ e mǐ ná bló nú jeunes lɛ́ɛ ɔ́ nɛ́ mǐ ɖɔ nɛ́. Wegɔ́ ɔ́, mǐ kpɔ́n assemblée mǐtɔn ɔ́, ɖěe è nɔ bɛ́ mɛ lɛ́ɛ ɖó kpɔ́ gbɔn ɔ́, é nyí to mǐtɔn nɛ́ ǎ. Yovógbe mɛ ɔ́, è nǎ ɖɔ notre Assemblée nationale n'est pas représentative du peuple béninois. Parce que Bénin ɔ́, é nyí ɖɔ géographie kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ. Bɔ è nǎ ɖɔ 23e ná ná mɛ atɔn, mɛ ɖě ná ná mɛ ɛnɛ. C'est faux. Il faut que l'Assemblée nationale soit réellement l'émanation du peuple. Donc, mǐ ɖɔ mǐ jɛ dɔ̌n ɔ́, mǐ ná ɖyɔ́ sɛ́n ɔ́. Bɔ axɔ́sú e ɖo to mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, Yě lɔ ɔ́, mɛ e tunwun hɔnmɛ sín tan, bó tunwun hɔnmɛ sín ninɔmɛ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, è nǎ ɖe mɛ sɛ́ dó dɔ̌n. Bónú è ja hɔnmɛxó ɖɔ gbé ɔ́, mɛ e ná tín hɔnmɛxó nú mɛ e kpo lɛ́ɛ ɔ́, é ná tíin. Ée è nɔ wá fí bó ná blɛ́ mi, bó ná ɖɔ mi sɔ́ mǐ bɔ mǐ jɛ dɔ̌n ɔ́, mǐ ná bló nǔɖé bɔ roi lɛ́ɛ ná ɖó organisation yětɔn bɔ yě jɛ dɔ̌n, mɔ̌ sɔ́ bló ǎ, é sɔ́ ná nyí mɔ̌ ǎ. Mi lɔ wɛ ná yi dɔ̌n. Bɔ un wá fí din ɔ́, un byɔ́ axɔ́sú ɖě sá mɛ mǐ ɖe fí ɔ́, ɖɔ ní ba mɛ mɔ̌hunkɔ nú mi mɛ mǐ ná sɔ́ ɖó liste jí. Mǐ sɔ́ liste jí ɔ́, mɛ ɔ́ jɛ dɔ̌n ɔ́, bónú mǐdɛɛ ma tɛ tunwun hɔnmɛxó ǎ, bɔ hɔnmɛxó jɛ te ɖo assemblée ɔ́, é ná tínmɛ nú mǐ, bɔ mǐ ná ɖe sɛ́n ɖagbe tɔn nú hɔn ɔ́ mɛ. Mǐ mɔ ɖɔ jí mɛ e nǔ ɖo wǔ ná nɔ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě ɖó tɛnmɛ yětɔn ɖo dɔ̌n. Ɖó Benɛ́ ɔ́, è sixú ɖɔ Benɛ́ xó, bó ná ɖe mɛ e nǔ ɖo wǔ ná nɔ lɛ́ɛ sín Benɛ́ mɛ ǎ. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, tɛn mǐtɔn mɛ ɖo dɔ̌n. Nyɛ ka tunwun ɖɔ to élɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ɖɔ káká nyɔ̌nu jɛ́n ná fɔ́n to élɔ́. Nyɔ̌nu, ɖó nyɔ̌nu yi toxomɛ bó yi mɔ kwɛ́ ɔ́, fí ɖokpó e nɔ ba ná kwɛ́ ɔ́ ní yi ɔ́, xwé ɔ́ gbe wɛ é ná sɔ́ kwɛ́ tɔn ɖó. Nyɔ̌nu bló mǐdɛɛ tɔn ɖɔhun ǎ. Lě mǐdɛɛ bló mǐ ɔ́ bló gbɔn ɔ́, mǐdɛɛ tunwun. Ényí ɖɔ mǐ ɖ'é wú káká bó wá sɔ́ nyɔ̌nu ɖó tɛn mɛ mǐ ná sɔ́ ɖó fí ɔ́, ɖagbe to ɔ́ tɔn bǐ ná wá to ɔ́ mɛ. Donc nyɔ̌nu lɛ́ɛ, mi wá mǐ assemblée, bó ná yi fun ahwan ɔ́ ɖó mɔ̌. Nǔ e mǐ lɛ́ ɖɔ ɔ́, ɖěe è nɔ sɔ́ liste mɔ ɖɔ liste lě ɖíe, Ayadji wɛ ɖo nukɔn, bɔ Ayadji ɔ́ ná to vǐ ɖó gǔdo, bɔ mi ná ɖo Ayadji ɔ́ xó dó wɛ, bó ná bɛ́ mɛ ɖěvo lɛ́ɛ sɛ́ dó assemblée, mǐ gbɛ́. Escroquerie wɛ, tofúflú wɛ nyí nǔ énɛ́ ɔ́. Donc é yá din ɔ́, nǔ e mǐdɛɛ yi dɔ̌n ɔ́, 2023 sín élection ɖě mǐ ná bló ɔ́, ní mǐ sukpɔ́ bó yi dɔ̌n lɛ́ɛ mɛ. 2023 sín élection mǐ ná bló ɔ́, mɛ ɖé sɔ́ bló scrutin de liste ǎ. È wá Gbɔ̌yikɔn fí ɔ́, è nǎ ɖɔ Gbɔ̌yikɔn ná ná député ɖokpó, kabǐ ná ná député we. Bɔ mɛ e ba ná nyí député we énɛ́ lɛ́ɛ ná sɔ́ alɔ dó aga, bɔ Gbɔ̌yikɔnví lɛ́ɛ ná voté bó ná ba mɛ e jló yě ɔ́ bó sɛ́ dó dɔ̌n. Ényí ɖě è nɔ bló gbɔn din bɔ è nɔ ɖɔ 23e circonscription, bɔ è nɔ bɛ́ commune bó ná zé mɛ ɖokpó ɖó aga. Mɛ e sɔ́ ɖó aga ɔ́, to tɔn mɛ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ná voté n'i ǎ. É ná mɔ voix ɖě ɖo dɔ̌n ǎ. Mɛ e ka sɔ́ ɖó deuxième position kabǐ troisième position ɔ́, é ná nyí Gbɔ̌yikɔnnu, bɔ Gbɔ̌yikɔnví lɛ́ɛ bǐ ná sɔ́ wěma nú mɛ énɛ́ ɔ́. Bɔ è ka lɛ́n bǐ bónú mɛ liste ɔ́ ɖó un siège ɔ́, mɛ ɖě nɔví tɔn lɛ́ɛ gbɛ́ ɖo dɔ̌n ɔ́, é wɛ ná yi assemblée. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é sixú ɖo mɔ̌ bɔ to ɔ́ ná nyɔ́ ǎ. Donc mǐ jɛ assemblée ɔ́, mǐ ná gbɛ́ scrutin de liste ɔ́, bó ná ɖɔ scrutin uninominal à deux tours wɛ mǐ ná bló. Mǐ lɛ́ mɔ ɖɔ jlé entrepreneur ɖé nɔ gosín togúdo, yovótomɛ, bó nɔ wá fí bó nɔ wá yí azɔ̌ ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ. Bɔ yě ɖokpónɔ nɔ bló, bɔ kwɛ́ ɔ́ bǐ ɔ́, yě nɔ bɛ́ sɔ́ yi to yětɔn mɛ, bɔ jeunes mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ mɔ azɔ̌ ǎ. Mǐdɛɛ mǐ yi assemblée ɔ́, nǔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ code des marchés publics ɔ́, mǐ ná modifier. Bó ná ɖɔ a nyǐ entreprise bó gosín togúdo bó jló ná wa azɔ̌ fí ɔ́, a ɖǒ ná jɛ akɔ xá entreprise mǐtɔn ɖo fí, bɔ ɖo point énɛ́ jí ɔ́, étɛ́ nyí 40 nɛ̌ nɔ ɖɔ? Étɛ́ nyí droit tántɔn ɔ́, é ná nyí éyɛ́ tɔn. Bɔ mi bló ɖě we ɔ́, nǔnywɛ́ a ɖǒ ɖo dɔ̌n ɔ́, é a nǔkpɔ́ xá ɛ ɔ́ mi bló ɔ́, élɔ́ ná ɖó nǔnywɛ́ ɔ́, mǐ sɔ́ ja bló gbé ɖěvo ɔ́, mǐ sɔ́ ná ylɔ́ we ǎ. Vǐ mǐtɔn e mǐ sɔ́ kpán nú we bɔ a blǒ xá ɛ ɔ́, vǐ mǐtɔn wɛ ná nɔ bló azɔ̌ énɛ́ ɔ́. Mǐ mɔ ɖɔ nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ tíin bɔ yě ɖo togúdo. Ní to mǐtɔn mɛ nyɔ́ nú yě ɔ́, yě ná yi togúdo ǎ. Yě ɖo togúdo ɔ́, mǐ ka mǐ ná bló député sín élection ɔ́, è nɔ nya yě jɛ. Bó ná ɖɔ jí que a ɖǒ ná nɔ Benɛ́ nú xwe ɖokpó gbangban cóbó ná sixú nyí député. Nǔ énɛ́ nyí ɖagbe ɖé ǎ. Mǐ jɛ assemblée ɔ́, mǐ ná súnsún sɛ́n énɛ́ ɔ́. Bónú a ná ɖo togúdo ɔ́, a hɛn a nǎ ɖɔ to towe xó. Ɖó mɛ lɛ́ɛ dɔ̌n ɔ́, yě wɛ nɔ sɛ́ kwɛ́ dó nɔví yětɔn lɛ́ɛ fí bó nɔ hɛn to ɔ́. Donc, yě lɔ ná ɖó nǔ e mǐ ná bló jɛ nukɔn nɛ́. Wegɔ́ ɔ́, mǐ ná créer 25e circonscription électorale. Bɔ é ná nyí mɛ mǐtɔn e ɖo togúdo lɛ́ɛ tɔn, bɔ é nyí député atɔn è nǎ yě ɔ́, yě ná nɔ bló vote ɔ́ ɖě ɖě tɛ́ntin ɖo dɔ̌n, bó ná nɔ sɛ́ mɛ atɔn dó mǐ, kabǐ mɛ ɛnɛ, kabǐ mɛ e mǐ ná ɖɔ ɔ́, yě ná nɔ sɛ́ dó mǐ ɖo assemblée ɔ́. Bɔ è jlǒ ná ɖɔ xó ɔ́, yě lɔ ɔ́, nǔnywɛ́ e yě ɖó ɖo togúdo ɔ́, è nǎ sɔ́ bó ná hɛn mǐ ná ɖo fí. Ɖo tají e è nǎ ɖɔ bó ná jó xó dó ɔ́, ɖó mǐ sixú ɖɔ bǐ égbé ǎ. Mǐ mɔ ɖɔ togán ɖé wá, é nɔ wá kpó programme d'action du gouvernement kpó. Nǔ énɛ́ ɔ́ sɔ́ to yi nukɔn. Mǐ ɖó ná jínjɔ́n ayǐ, bó ná bɔ mɛ bǐ ná wá nyí ɖɔ mouvance xó wɛ a, mouvance wɛ a, opposition wɛ a, Daa lɛ́ɛ wɛ a, glesi lɛ́ɛ wɛ a, vodún lɛ́ɛ wɛ a, mǐ bǐ mǐ ná bló nǔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ assises nationales ɔ́, bó ná lin to mǐtɔn sín nukɔnyiyi ɖó xwe 30 mɛ, xwe 40 mɛ, xwe 50 mɛ, bó ná ɖe nǔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ loi d'orientation ɔ́ tɔn, bɔ é ná nyí programme sur 50 ans, bɔ mǐ ná sɔ́ dó constitution mǐtɔn mɛ, bɔ mɛɖé ná wá bó ná ɖyɔ́ ǎ. Président ɖé wá, é bló étɔn bó jɛ fí ɖé bó yi ɔ́, mɛ ɖěvo wá, é ná gbɛ kan dó xóxó ɔ́ nu. Mǐ bɛ́ mɔ̌ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ to mǐtɔn ná yi nukɔn. Mǐ ɖ'é wú din ɔ́, mɛɖé bɛ́ nǔɖé bó yi ɔ́, mɛ ɖě ɔ́ wá nɔ súnsún, bó nɔ bɛ́ étɔn ɖěvo ɔ́, mɛ ɖokpó si nyɔ́ nǔ i ǎ. Même Moël Bénin e xó ɖɔ mi wɛ din ɔ́, mǐ nyɔ́ nǔ i mǐtɔn wɛ. En français, nous disons que Moël Bénin a des idées. Mais Moël Bénin n'a pas les idées. Les têtes couronnées ont des idées, mais elles n'ont pas les idées. Les opposants au régime actuel ont des idées, mais ils n'ont pas les idées. C'est ensemble, au cours de cette assise-là, que nous allons mutualiser ces idées-là pour sortir les idées. Et le programme de développement sur 50 ans là va émaner de ces idées-là qui vont sortir de la réflexion de tous, que nous allons mettre dans la Constitution. Mɛɖé wá, é ná bló étɔn, mɛɖé wá, é ná bló étɔn, mɛɖé wá, é ná bló étɔn. Mi bló mɔ̌, mi ná mɔ ɖě to ɔ́ ná, mi sinon, mi nɔ yi zun wɛ kpowun wɛ. Mais mɛ ɖagbe wɛ yě nyí. Ɖó ayi to yětɔn mɛ ɔ́, nǔ e è nǎ bló ɖo xwe 30 mɛ ɔ́, yě ko tunwun. Fí ali ná gbɔn, fí yě ont réservé. Ɖě tíin bɔ è nɔ bló fondation bó nɔ jó dó te. Bónú é yá kpɔ́n, è nɔ tɛ́ ali ɔ́ gbɔn jí. Mɔ̌ wɛ mǐ lɔ ná bló planification to mǐtɔn mɛ gbɔn nɛ́. Bɔ un ɖɔ mɔ̌ ɔ́, un dó kú nú mi, bó ɖɔ akɔ e mi jɛ xá Moël ɔ́, mi kún ná regretter gbeɖé ó. Mi ná regretter ǎ. Ɖó midɛɛ ɔ́, nǔ atɔn wɛ caractériser mi. Nǔ nukɔntɔn ɔ́, yovó ɖɔ courage, akɔ́nkpinkpan, é wɛ nyí nukɔntɔn ɔ́. Wegɔ́ ɔ́, conviction. Un tunwun ɖě è nǎ ɖɔ conviction gbɔn ɖo Fɔngbe mɛ din ɔ́ ǎ, mi da ná aider mì bɔ nǎ ɖɔ après. Mais ensuite, la fidélité. Courage, conviction et fidélité. Mais quand on va prendre le Moël comme devise, on parle de vérité, travail, patrie. Donc, dans la vérité, Moël Bénin s'engage à travailler pour la patrie béninoise. Je vous remercie. Cette présence du parti dans la ville Carrefour était une joie pour les uns et les autres. Nǔ e wú mǐ wá fí égbé din ɔ́, mɛ mɛxó lɛ́ɛ ko tunwun. Mɛɖaxó mǐtɔn Moël Bénin sín président ɔ́, é wɛ mɛxó azatanɔ ɖo gbɛ̌ kɔn fí lɛ́ɛ ɔ́, é ɖɔ mì ná dó gbe nú mi, bɔ lě e mi ná ná nyi gǎnjɛwú nú sɔ́mi sɔ́mi e jǎwe, bɔ bɔ̌yikɔn wǔvɛ́ mɔ wɛ ɖe ɔ́, mǐ ná sɔ́ dó alɔ mɛ n'i, bɔ é ná nɔ gǔdo xá ɛ, mǐ ná tún kan nú bɔ̌yikɔn ɔ́. Ényí bǒ ɖé wɛ è ɖǒ ɔ́, mǐ ná hun bǒ ɔ́ 28 avril e jǎwe é. Hwenu e è sɔ́ toví gbɔ̌yikɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ sɔ́ da ɔ́, bó ɖɔ é wɛ ná hɛn gbɔ̌yikɔ́n sín xwe 4 ɖíe bɔ è ka sɔ́ dó alɔ tɔn mɛ é ɔ́, linlin e éyɛ́ sɔ́ nukɔntɔn ɔ́, é ɖó ná tún kan nú gbɔ̌yikɔ́n, ɖó gbɔ̌yikɔ́n é nyí to ɖé bɔ mǐ ná ɖɔ é ɖo gǔdo nú commune lɛ́ɛ bǐ, mɛɖé tunwun mǐ ǎ. È nɔ gbɔn mǐdɛɛ húzú mǐ ali ǎ, bɔ è nɔ gbɔn jí kpowun ná aga bó nɔ fɛ́ mǐ nyi do. Azɔ̌ nukɔntɔn e é sɔ́ é nɛ́ ɖɔ mǐ ná tún kan nú gbɔ̌yikɔ́n. É ka tún kan ná, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn? Axɔ́sú ɔ́ sɔ́ linlin mɛ káká é ɔ́, énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ é ɖɔ éeǒ, è kún ka sixú tún kan ná sans ma hun, è ma créer parti ɖé ó. Parti énɛ́ ɔ́, é ka nyí parti kpaa e mǐ nɔ ɖó lɛ́ɛ ǎ, hwɛndo mɛ sín parti wɛ. É ɖó sísí, bó ɖó nǔgbóɖiɖɔ, é ɖó mɛxó ɖu ǎ. Nǔ e ɖɔ é ɔ́, lě e è nǎ mɔ gbɔn é nɛ́. Parti énɛ́ e è ka sɔ́ jínjɔ́n ayǐ é ɔ́, sɔ́mi sɔ́mi xó ɔ́ ɖíe wá yi. Togán mǐtɔn tutomɛ e è ka sɔ́ jínjɔ́n ayǐ é ɔ́, parti ɖokpó si sí te lě bó ɖɔ mì ná yi élection ǎ. Hǔn è ɖɔ ná tó wɛ. Mǐ ka kpɔ́n káká é ɔ́, parti bloc kétékété e è créé lɛ́ɛ é ɔ́, ɖě sɔgbe xá hwɛndo mɛ sín nú mǐdɛɛ tɔn ǎ. Din ɔ́, mǐ ka jló ná nɔ opposition mɛ ǎ. Togán gúdo wɛ mǐ tunwun ɖɔ mǐ ná nɔ, mais mǐ ka ba bloc tɔn we énɛ́ lɛ́ɛ ɖě ǎ, ɖó mǐ kpɔ́n mɛ káká mɛ e se ɖó lɛ́ɛ é ɔ́, mɛ ɖokpó tɛgbɛ tɔn ɖo mǐ zín dɛ́ lɛ́ɛ jɛ́n wɛ. Hǔn mǐ ɖɔ mǐ ná ván nukún bó ná kpɔ́n ayǐ, bɔ mɛ e ɖó tutomɛ linlin mɛ hɔnmɛ tɔn, parti mǐdɛɛ tɔn, hwɛndo mɛ tɔn é ɔ́, mɛ énɛ́ wɛ mǐ ná wa azɔ̌ xá. Mǐ ɖo awɔntín hwán ayǐ bó ɖo ká é ɔ́, Moël, président Ayadji Jacques, é sín parti wɛ mǐ mɔ ɖɔ éyɛ́ ɔ́, nǔgbó ɖo gɔ̌n tɔn. Fí e nǔgbó ɔ́ é ka ɖo gɔ̌n tɔn ɖe é ɔ́, tɛn mɛ é ɖe é nɛ́, bó ka ɖɔ mí kún wá nɔ bloc we lɛ́ɛ ɖe mɛ é ɔ́, hǔn é sɔgbe xá nǔ e mɔ é wá nǔ e ɖɔ mǐ ɖe é kɔn. Ɖó é mɔ ɖɔ fí énɛ́ lɛ́ɛ nǔgbó ɖě kún ɖe ó. Wě mɛ bǐ ka ɖɔ mí nǔgbó ɖɔ nú gǎn wɛ, mǐdɛɛ mǐ kɔn nɔ xwedó énɛ́ ǎ. Ée mǐ ka sɔ́ ɖó mɔ̌ é ɔ́, mǐ ɖɔ xá ɛ, bɔ é ka kpɔ́n ninɔmɛ hɔnmɛ tɔn é ɔ́, é ɖɔ mí ɖésú nɔ azɔ̌ xá hɔnmɛ. Sín hweɖénu bɔ sɔ́mǐ sɔ́mǐ ɔ́ ɖo yǐyá é ɔ́, ahwan mǐtɔn ɖo do lɛ́ɛ é, mi mɛ tɔ́ mǐtɔn tablanɔ lɛ́ɛ, vodúnsi lɛ́ɛ, mi nɔ ɖɔ bɔ fítɛ́ ná yɛ mǐ ka ɖe, mǐ ɖo mi gúdo, fítɛ́ mǐ ka xwe? Égbé din ɔ́, nǔ wútu tɔ́ mǐtɔn Hunkasú Dólo Axinyajɛ Roi ɔ́, é ylɔ́ mi bó ɖɔ fí e mǐ xwe é ɔ́, é ɖíe mǐ wá e, bɔ è nǎ sɔ́ xlɛ́ mi bɔ mɛ bǐ ná mɔ gbangba. Bɔ é kún wá nyí mɛblɛ́nú ó. É ɖo mǐ ná blɛ́ ǎ, mi lɔ mǐ ka ná blɛ́ ǎ, mǐ ná wa azɔ̌ alɔ ɖo alɔ mɛ. Tɔ́ mǐtɔn, é wá ylɔ́ mǐ mɛ vǐ tɔn lɛ́ɛ, bó ɖɔ mǐ ná lin tamɛ kpɔ́n. Bɔ é kɔn ma sɔ́ ɖó ministre ná 34 ans ɖíe. É wu fofó mǐtɔn Ayikpe ministre vɔ̌. È zě Agbǒmɛ ɔ́, bɔ é kɔn sín ministre. É ma ka ɖó député ǎ ɔ́, député ɔ́ nɔ yi bónú kpódó ɔ́ nɔ wá ǎ. Nyɔ́, Kásúdó wá ylɔ́ mǐ, bó ɖɔ yě ná lin tamɛ kpɔ́n. Mǐ jɛ tamɛ lin kpɔ́n jí ɔ́, Dah ɖɔ è nǎ créer parti. Ɔn, mǐ jɛ Dah kpɔ́n jí, Dah, parti xó kún da ayihún ɔ́ mɛ jí, Dah ɖɔ mǐ ná bló. Mǐ jɛ jí kan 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 kan, mǐ ɖě tɛ́ ná nyɛ nǔ yɛ ɖe. Nyɛ parti ɔ́ din ɔ́, mǐ créer ɔ́, é ɖo Malanville, é ɖo Alibori ɔ́ bǐ, é ɖo Borgou ɔ́ bǐ, Atacora bǐ. Nyɛ mɛ ɔ́ yi bó nɔ ɖe. Tɛ́ mǐ ka bló? Mǐ ka kpɔ́n káká ɔ́, é ɖo bloc wá. Mǐ kpɔ́n bloc ɔ́ mɛ káká ɔ́, nyɛ kɔn ko mɔ sísí jɛ xá président ɔ́ bɔ é nɔ ɖɔ xó, nɔ wá Carrefour fí bó nɔ ɖɔ xó, bɔ nyɛ nɔ ko cyán xó tɔn. É nyɔ nyɛ égbé wɛ ǎ. Président yi nɔ wá mɔ̌ ǎ yi. Bɔ un nɔ ko mɔ, nɔ se président sín xó kpɛɖé kpɛɖé. É ɖɔ bloc ɔ́, è ɖe photo ɔ́, fí e è ɖe ɔ́ wɛ è nɔ kpɔ́n. Mǐ kpo photo e è ɖe ɖiɖe ɔ́ mɛ kpɔ́n káká, mǐ ɖo ya kpɔ́n, ya se président sín xó ɔ́. É ma ka kpɔ́n te ǎ, é kpɔ́n fɛnnyɛ́. Mɔ, é ɖi. Bɔ tɔ́ mǐtɔn ɖɔ bɔ mǐ ná sɛ́ mɛ dó bɔ è sɛ́ dó président. É hun ayǐ, bɔ è dó do nú we. Bó ɖɔ mɛ ɖé nɔ dó français gbe ɖo fí ɖ'ayǐ bó nɔ ɖɔ il faut persévérer. Persévérer, car c'est au bout de la persévérance qu'on arrive à trouver ce que l'on cherche, ce que l'on veut. É ɖíe. É mǐ ɖe mɔ̌ mɔ̌ da mǐ ɖo ɖiɖɔ Dah ɖɔ bɔ mǐ ɖɔ hun Dah. Bɔ mǐ ka xo we dó Dah ɖɔ mǐ ka kpɔ́n nǔ e Dah ná ɖɔ, é ka ji nǔɖé a? É ji nǔ égbé. Mi kú abɔ. É ná cɛ nú mi, mi ná bló ɖokpó e dó ya. Bó mi kɛnklɛ́n. Bó mi kpó tɔ́ mǐtɔn kpó, tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, yě jɛ́n nɛ́. Bó mi jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ, ní jɛ nǔ jɛ gangbe ɔ́, mǐdɛɛ mǐ ɖo yo mitɔn. Gosín fí ká ɖɔ wá ya tó. É ɖó xó ɖěbǔ ǎ, mi ɖó jiɖe. Xɛsi ka ɖ'é mɛ ǎ mɛ. Président, a gosín fí égbé mɛ ɖé ɖɔ nǔ ɖe nú we. Ní ɖɔ dó ɖagbe jí ɔ́ tɔ́n sín mɛ n'i. Amɔ̌ é ɖɔ dó lě e é lɛ́n jí ɔ́, a ɖɔ n'i ɖɔ agɔ̌ mɛ ja n'i. Ɖɔ mɔ̌ n'i kpowun, bó ɖidó. Ɖɔ a ɖɔ mɔ̌ nyɛ a? É nyɛ a ɖɔ ná. Agɔ̌ mɛ a ɖɔ ná. Agɔ̌ mɛ ja nú we. Se a, kpɔ́n xɛsi ma ɖi mi ó, mǐ ɖo mi gúdo, zǎn kéze. Ɖě un mɔ invitation Dah tɔn ɖo bureau ce ɔ́, un ɖɔ a, nɔ wá mɔ̌ wɛ a? Donc ça veut dire que è ɖo nǔ ɖagbe ná bló wɛ ɔ́, è nɔ tunwun ɖɔ malɛnu lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě ɖó nu ɖ'é mɛ ɔ́, nǔ ɔ́ ná yi nukɔn. É jí wɛ un zɔn bó ɖɔ a, si en est ainsi, gǎn ɔ́ ɖo xwé gbe ǎ, bɔ un ylɔ́ ɛ, bó ɖɔ mɔ̌ wɛ un reçu, un yí invitation ɖokpó. Bɔ é ɖɔ a, é cí mɔ̌ hǔn, daa wɛ sɛ́ dó a? Bɔ un ɖɔ ɛɛn. É ɖɔ daa ɖésú wɛ sɛ́ mɛ dó a? Bɔ un ɖɔ ɛɛn, bɔ un lɛ́ ylɔ́ ɛ bó ɖɔ xó xá ɛ, ɖɔ ok, ayǐ hɔ́n égbé hǔn, bɔ kplá chef sécurité towe, bónú mi ná wá tɛn ɔ́ mɛ, bó ná se xó e ná jɛ. Nǔ e un ka mɔ ɖo fí égbé ɔ́, un lɛ́ dó kú nú président, puisque linlin e é ɖó nú nukɔnyiyi to élɔ́ tɔn, nú nukɔnyiyi Bɔ̌yikɔ́n tɔn, Mawu ná nɔ kpɔ́ xá ɛ. Nǎ lɛ́ ɖɔ n'i, en tant que mɛ e ɖo xó ɖɔ ɖó nu nú communauté musulmane lɛ́ɛ ɖo fí din, nǎ ɖɔ n'i ɖɔ jí lé, é ko ɖo yǐyá, bɔ é ko ɖo ɖiɖɔ nú mǐ. É lɛ́ yá hú lě ɔ́, ní lɛ́ ɖɔ nú mǐ, mǐ ɖo gǔdo tɔn hwebǐnu. É wá fí é ɖokpó ɖokpó. Mǐ lɛ́ kpá lǎfía ɖo hunnɔ mǐtɔn e wá fí lɛ́ɛ é gɔ́n. Mǐ lɛ́ dó gbe nú mɛxó vonɔ mǐtɔn e wá fí lɛ́ɛ é, bó wá dó gbe nú nɔ mǐtɔn nazinkponɔ lɛ́ɛ, bó dó gbe nú nyɔ̌nu mǐtɔn axisinɔ e jó ajɔ̌ tɔn dó, bó wá fí lɛ́ɛ é. Tají ɔ́, mǐ dó gbe nú nyɔ̌nu mǐtɔn ɖě nɔ bló racolette ɖo ká kɔn, bɔ zǎnzǎn élɔ́ din wɛ yě nɔ mɔ kwɛ́, bó ka se ɖɔ Sisi Jaxa Ayadji ja fí, lobo flín ká ɔ́ alo jó dó bó ɖo fí sín zǎnzǎn lɛ́ɛ. Mǐ dó gbe nú yě tawun. Mǐ dó gbe nú mi ɖó mǐ ná dó wɛn sɛ́ dó togán ɖɔ nǔ e ba wɛ mǐ ɖe wɛ é sɔ́ nú mǐ. Mǐ ko ɖɔ ɖ'ayǐ, bó ɖɔ mɛxóxó lɛ́ɛ ɔ́, mǐ kpó yě kpó bló káká ɔ́, yě nɔ ɖɔ lé zege mlí mǐ sín gbɛ̌ kɔn bó xwe Savalu bɔ jǐ xwe. Nǔ alɔ wa yá alɔkún ɔ́ ɖu bǐ ó, bɔ mǐ sɔ́ ná ɖu nǔ ɖě ǎ é. Mǐ ka wá ɖo xwíí din, bɔ è ka wá zé mɛɖaxó mǐtɔn Ayadji nú mǐ. Mɛ̌ ka ɖo fí bó ná ɖɔ mì kún tunwun mɛɖaxó Ayadji ó? Vǐ e ɖo adɔgo mɛ jɛ́n nyí. Mɛɖaxó Ayadji ɔ́, mɛ ɖě ɖe bó dɛn ǎ. È zé mɛɖaxó Ayadji nú mǐ égbé lɔ din bɔ mǐ wá ɖo nukɔn tɔn égbé nyí ɖě bó víví nú mǐ. Mɛɖé wɛ é ko nyí bó nɔ́ se wǔvɛ́, é tunwun ɖɔ nyɔ̌nu wɛ ji émí, nyɔ̌nu xomɛ wɛ súnnu gosín. Xɛsi ní ma ka ɖi ó, mǐ mɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ mǐ nyí xɛsinɔ ǎ, nyɔ̌nu nyí xɛsinɔ é ná dó gǔdo dǒ bó ɖó aɖɔ̌ ǎ. Fí ɖěbǔ ɖě jɛ é ɔ́, mǐdɛɛ gǔdo tɔn, mǐdɛɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ mǐ kplé bó nyí awu bó ɖo mɛɖaxó Ayadji kɔ. Jɔhɔn ɖo ná sín we ǎ mɛ. Jɔhɔn ná sín ǎ, é flín mǐdɛɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ hǔn, mǐ mɛ gbɛ̌kɔ́n lɛ́ɛ, nyɔ̌nu gbɛ̌kɔ́n tɔn lɛ́ɛ flín mǐ hǔn jí ní ɖe. Ɖó mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ko ɖo mɛxó nyí wɛ. Nǔ ka kpo nú mǐ sín. Vǐ ɖě ɖě mǐ kplá wá gbɛ mɛ lɛ́ɛ é lo, nɛ̌ ná wa gbɛ yětɔn nú gbɔn yě ka ɖe nɛ́ wɛ nɔ ɖó linlin nú mǐ. É ka wá bó ɖɔ jeune mǐtɔn lɛ́ɛ wú wɛ mì wá. Togán lɔ tunwun é ní ɖo fí ɖo hǔn ní se ɖɔ jí mɛɖaxó Ayadji é zán azɔ̌ azɔ̌ nyí bɛ́ zɔ́n ɛ, bɔ mǐ ka wá xá ɛ. Ɖó maçon nɔ ɖo aga, bó nɔ́ jɛ te bó nɔ́ sɔ́ blǐki ǎ. Service wɛ è nɔ bló n'i, mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ ná húzú apprenti tɔn, bó ná ɖo yo tɔn bló azɔ̌ wa xá ɛ wɛ. Azɔ̌ e togán zɔ́n mɛɖaxó Ayadji, azɔ̌ ɖagbe jɛ́n é má ɖo así tɔn. Mǐdɛɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ mǐ ɖo gbesisɔ mɛ, ɖó é ko nyí mɛɖé lo ko yí wǎn nú mǐ mɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖ'ayǐ, lobɔ nǔ mǐtɔn ko nɔ blá wǔ n'i. Mǐdɛɛ égbé lɔ din ɖo Gbɔ̌yikɔ́n ɔ́, mǐ húzú kokló bó ɖo gɛdɛ mɛ. Un ka kanbyɔ́ mɛɖaxó Ayadji tout à l'heure din ɖɔ a wǎ bó ná tún kan nú mǐ a? Bɔ é ɖɔ émí ná tún kan nú mǐ. A blǎ kokló dó gɛdɛ mɛ sín sɔ bó tún kan n'i tlóló wɛ ná wlí wezun ǎ mɛ. Dɛ̌dɛ̌dɛ̌ wɛ ná ɖo afɔ ɖe wɛ có sɛ́ jɛ nukɔn bó wlí wezun. Amɔ̌ túntúnnú mǐtɔn e tún zǎnzǎn élɔ́ din ɔ́, mǐ bǐ wɛ wlí wezun. É víví nú mǐ wɛ, awǎjijɛ mɛ wɛ mǐ ɖe. Hǔn mǐ ɖo gbe dó sɛ́ dó togán wɛ ɖɔ xɛsi ní ma ɖi ó. Mɛɖaxó Ayadji ɖě zé nú mǐ é nǔgbóɖɔtɔ́ wɛ, bɔ mǐdɛɛ mǐ ko tunwun ɖɔ nǔgbó ɖo nu tɔn mɛ, mǐ ná xwedó bó ná wa azɔ̌ xá ɛ zǎn kpó kéze kpó. Mǐ ka ná tínmɛ, bó ná tínmɛ ɖɔ hwɛndo mǐtɔn xó ɖo mɛwigbéjí ɔ́, hwɛndo mǐtɔn vivɔ wɛ. Hwɛndo ɔ́ ɖo vivɔ wɛ ɖo mɛwigbéjí. Fí ɖě lɛ́ɛ din ɔ́, yě ɖó yě wa azɔ̌, bó wa nǔɖé nǔɖé nǔɖé, bó to nǔɖé nǔɖé ɖ'ayǐ, bɔ è tunwun tan yětɔn lɛ́ɛ, bó tunwun nǔ yětɔn lɛ́ɛ, bó tunwun walɔ e yě ná zán, nǔ e yě ná bló lɛ́ɛ ná é. Mǐdɛɛ tɔn ɔ́, mǐ kpo ɖo azɔ̌ wú. Azɔ̌ lɛ́ɛ ka ɖo yi wɛ, bó ka ɖo gbe sɔ wɛ. Hǔn mɛwi lɔ ɔ́, é ná wlán tan tɔn, é ná wa azɔ̌ tɔn lɛ́ɛ. Azɔ̌ e wa mǐdɛɛ ɖe hɔn mɛ fí lɛ́ɛ é ɔ́, gěgé kpan ta ali énɛ́ ɔ́ jí, bɔ nǔ e nyí mǐtɔn, bó hɛn ɔ́ é ná sɔ́ to mǐtɔn lɛ́ɛ dó aga é ɔ́, mǐ ɖo gbizɔ̌ wa wɛ. Hǔn mǐ ná ɖɔ n'i kpowun ɖɔ nǔ e ɖɔ fínɛ́ é ɔ́, mǐ se bǐ, bó mɔ bǐ sɛ́ dó, bó ka ná tínmɛ ɖɔ hwɛndo ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ fí ko ɖo fí, có fí wá jɔ. Ayǐ ko ɖo ayǐ, có ayǐ ɔ́ wá jɔ. Hǔn Mǐ ná tunwun ɖɔ jlé que hwɛndo mǐtɔn sín xó ɖiɖɔ, hwɛndo mǐtɔn sín nǔ énɛ́ wiwa ɔ́, é bɛ́ sín hwenu e é wá jɛ Dadá xó ɖɔ jí ǎ. Hwɛndo ɔ́ ko ɖe ɖ'ayǐ. Bɔ hwɛndo ɔ́ ɖe ɔ́, nǔ e mɛ è nǎ sí mɔ̌ jɛ nukɔn bɔ é nyí nǔ dúdó, bó nyí Dadá mǐtɔn, bó nyí dodó mǐtɔn é ɔ́, é wɛ nyí mɛwi sín sinsɛn e è ylɔ́ ɖɔ vodún é. Nǔ e jí wɛ hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ jínjɔ́n é nɛ́. A nǎ byɔ́ famille ɖěbǔ mɛ din, bó ná byɔ́ mɛ e ɖɔ nǔ bǐ watɔ́ bó wa nǔ bǐ ɔ́, é ɖɔ xó káká ɔ́, è ka yi tɔ́ tɔn xwé ɔ́, è ka yi mɔ vodún fínɛ́. É ɖɔ xó káká ɔ́, a byɔ́ hwɛndo tɔn mɛ ɔ́, a nǎ mɔ vodún fí ɖě fínɛ́. Tɔ́ tɔn, daagbo tɔn ma ko sɛn vodún ǎ ɔ́, mamagbo tɔn ná ko sɛn vodún. Hǔn é nyɔ́ bɔ mǐ ní wlán tan mǐtɔn, bó ɖe tɔ́n gbɔn vodún e jí. Azɔ̌ énɛ́ wú wɛ zɔ́n bɔ nyɛ ba nǔ dó nú xwe 42. Bɔ un kɔn ɖɔ xwe 30 wɛ un ba nǔ dó ná. Bó ko sɔ́ jínjɔ́n ayǐ bɔ gǎn e mɛ mǐ ɖo xó ɖɔ fí din é ɔ́, wěma nyí wěma dodó, bó ná nyí tan nú mɛwito ɔ́ bǐ, bó nyí vodún tomɛ tɔn é ɔ́, mǐ ko wa azɔ̌ tɔn. Yovó ylɔ́ ɖɔ les livres saints, documents repères. Bɔ hunsɛntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná nɔ ali énɛ́ ɔ́ jí, bɔ è ɖe tɔ́n ɔ́, é ná jɛ mɛwi hú avɔ, é ná jɛ mɛwi hú mɛwito ɔ́ ɖésú. Hǔn nǔ e wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jlé que gbɛtɔ́ e hɛn bɔ è ɖɔ xó xá, è to nǔ xá yɔkpɔ́vú e a ɖɔ nǔ ná, bɔ é hɛn ná bló ɖ'é jí é, mɛ e hɛn ɖɔ xó ná bló ɖ'é jí ɔ́, mɛ énɛ́ wɛ sixú wa azɔ̌ xá. Mɛ énɛ́ wɛ sixú ɖɔ xó xá. Mǐ sɔ́ ɖo ɖɔ ma wa go lɛ́ɛ ɔ́ ɖě ba wɛ ǎ. Ɖɔ ma wa go lɛ́ɛ ka sukpɔ́. Yě sukpɔ́ bó lɛ́ dó togán ɔ́, lobo ɖo nukún tɔn mɛ bǐ wlúwlú wɛ bɔ fí e ɖe fínɛ́ din é ɔ́, é cí ɖɔ kan wɛ dó e ɖɔhun. Mi ná ɖɔ n'i ɖɔ kan ɔ́, ayǐhɔ́ngbe ná tún kan n'i. Ayǐhɔ́ngbe ná tún kan n'i. Bɔ é ná mɔ nukúnnú jɛ zɔ. É ná mɔ nukúnnú jɛ zɔ, bó ná tunwun ɖɔ émí ná lɛ́ lílɛ́ nǔ ɖó fí e ná lílɛ́ ɖó, bɔ fífá kpɛɖé kpɛɖé, nǔ énɛ́ kpɛɖé kpɛɖé ná byɔ́ mɛ é. Ɖó to ɔ́, é hun zo, é hun zo. Kan tɔn xo wɛ jɛ́n élɔ́ ka ɖe ɖo ayi tɔn mɛ din, bó tunwun ɖɔ é ná nyɔ́. Bɔ nǔ e é ná bló gbɔn lɛ́ɛ é ɔ́, é ɖo wezun énɛ́ ɔ́ tɔn kán wɛ. Amɔ̌, é ka ɖɔ fá ka ɖɔ è tɛ́ émí hǔn, è lɛ́ ta yi. È tɛ́ émí hǔn, è ta yi ɔ́, gbɛ wɛ mɛ lɛ́ɛ ná ɖe kpó vǐ yětɔn lɛ́ɛ kpó bó ná mɔ ɖagbe e ja sɔ é. Hǔn fá ɖɔ è tɛ́ yi hǔn, è ta yi. É wɛ zɔ́n tawun, bɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ cí te ɔ́, mǐ ɖɔ mǐ ná xwedó Mɔwɛ́li. Hǔn fí e mǐ ɖe égbé din é ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú Mɔwɛ́li gán ɔ́ ɖɔ kéɖékéɖé kɔn dó gbe hun nɔ lɛ́ɛ ná xomɛ ó. Kanlin wezunkántɔ́ ɖésú ɖě kún kɔn kan ɖo sɔ́ nukɔn ó. Mɛ e sɔ́ sɔ́ bó ma tunwun nǔ e sɔ́ nya lɛ́ɛ é ɔ́, yě ní jó sɔ́ xó dó, bó nǔjɔnǔ ná yi. Nǔjɔnǔ ná yi. Ɖɔ nǔ e sɔ́ bó ɖidó nɛ́ é ɔ́, ta ná ɖu ǎ, avuvɔ ná sín ǎ, xovɛ́ ná sín ali dó hwi tɔn nu ǎ. Nǔ ɔ́ ná ɖidó bó ná nyí nǔjɔnǔ, bó ka ná yi, bɔ é ɖɔ xó ɔ́, to ná se, to ɖɔ ɔ́, é ná se, bɔ è nǎ wa azɔ̌ ɖo alɔ alɔ mɛ, bɔ linlin e linlin tɔn bɔ éyɛ́ ɖó dó Benɛ́ɛ to mǐtɔn wú é ɔ́, ayǐhɔ́ngbe ná nɔ gǔdo tɔn, gbɛ ɔ́ ná nɔ gǔdo tɔn, gbɛɖótɔ́ ɔ́ ná nɔ gǔdo tɔn. Nǔ e ko nyí nǔ mɛsɛn ayǐkúngban jí é bǐ ná nɔ gǔdo tɔn. Mǐ mɛ mɛwi lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e Mawu sɛ́ bó ɖi sa wɛ̌kɛ́ɖótɔ́ ɔ́, é wɛ mǐdɛɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ gbɛɖótɔ́. É wɛ mǐdɛɛ ylɔ́ nǔ e dɛ̌ ɖɔ tuyó ɖo tɔn. Amɔ̌, nǔ e Mawu sɛ́ bó ɖi sa wɛ̌kɛ́ɖótɔ́ wɛ mǐ ɖɔ. É wɛ zɔ́n bɔ sinsɛn mɛ nukɔntɔn lɛ́ɛ wá é ɔ́, missionnaire lɛ́ɛ wá é ɔ́, yě nǔ kanbyɔ́ mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ é ɔ́, tɛ́ ka ɖó gbɛ? Yědɛɛ ɖɔ nǔ e Mawu sɛ́ bó ɖi sa wɛ̌kɛ́ɖótɔ́ wɛ. Yědɛɛ sɔ́ ɖokpó géé sín mɛ bó ɖɔ Mawu. Mawu ɔ́, mǐtɔn wɛ. Mɛ e ɖɔ Mawu hǔn xó mǐtɔn ɖɔ ɔ́ ɖe, nǔ mǐtɔn xó ɖɔ é ɖe. Mɛ bǐ ní tunwun mɔ̌ tɛgbɛ. Hǔn, nǔ e ɖó gbɛ é ɔ́, alɔkpa alɔkpa e ka ɖe ɖe xlɛ́ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ gbɔn ɖo gbɛ ɔ́ mɛ sín awǎjí ɖokpó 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 ɖokpó. Hǔn, ényí mǐtɔn é ɔ́, mǐ ná ó gɔn ma, mǐ ɖɔ dandan, mɛ bǐ wɛ ná nyi wa nǔ énɛ́ adágbo dágbo mǐtɔn lɛ́ɛ hwenu ɔ́, mɛ bǐ ma sɛn vodún. Éeǒ, hǔn, mɛ bǐ ka tunwun ɖɔ jí mɛwi bǐ ní tunwun ɖɔ nǔ énɛ́ ɔ́, nǔ jɔwámɔ mǐtɔn wɛ. Nǔ e jí wɛ nǔ e mǐ wa alɔ mǐtɔn bǐ jínjɔ́n é nɛ́, fúnfɔ́n mǐtɔn jínjɔ́n é nɛ́, zɔnlinzun mǐtɔn jínjɔ́n é nɛ́, nǔ e mǐ nɔ ɖɔ é bǐ, xóɖiɖɔ mǐtɔn, nǔ énɛ́ ɔ́ jí wɛ jínjɔ́n. Bɔ ayǐ ɖo hǔnhɔn wɛ ɔ́, nukɔnyiyi ná tíin ɖo fínɛ́ ɔ́, nukɔnyiyi ná lɛ́ tíin nú mǐ. Ɖó sɔ́ ali énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é wɛ zɔ́n mɛɖaxó ɔ́ ɖɔ xó, bɔ un ɖɔ è ɖo nǔ ná wa ɔ́, nǔnywɛ́tɔ́ hwɛndo mɛ tɔn titewungbe lɛ́ɛ, é wɛ ná cyán. Nǔnywɛ́tɔ́ hwɛndo mɛ titewungbe lɛ́ɛ ná ba. Gbɛtɔ́ ɖě tíin, bɔ kpó Dada sín kpó jí, é wá tunwun ɖěbǔ ɖo hwɛndo mɛ. Ɖó è yí kwɛ́ lɛ́ɛ kpowun bɔ é wá wɛ, biba wɛ é ɖe, bó dó kwɛ́ nú mɛ lɛ́ɛ, bó xɔ mɛ lɛ́ɛ, bɔ é sísɛ́ ɛ dó fínɛ́. É ka sísɛ́ ɛ dó fínɛ́ é ɔ́, é tunwun ɖěbǔ hwɛndo ɔ́ mɛ ǎ. Hwɛndo ɔ́ sixú ná ɛ nǔɖuɖu ǎ, ɖó hwɛndo ɔ́ wɛ ná tunwun. A ma ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ ǎ, é sixú hɛn we ǎ. A ka tunwun hwɛndo ɔ́, é hɛn ná hɛn we, é hɛn ná ná nǔɖuɖu we. Ényí mɛ ɖé ma tunwun hwɛndo ǎ, é wɛ zɔ́n bɔ hwɛndo sɔ́ kɔn nyi ayǐ ɔ́ sukpɔ́. Ɖó fí gěgé ɖe din, bɔ mǐ sixú yi énɛ́ ɔ́ wa nǔ énɛ́ ǎ. Amɔ̌, mǐ ní tunwun ɖɔ nǔnywɛ́tɔ́ hwɛndo mɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ɖokpó ɖokpó ɖo to ɔ́ mɛ, bó kpo ɖo ayǐ, bɔ azɔ̌ ɔ́ bɛ́ ɖidó ɔ́, è nǎ cyán yě. Hwenu e togán wá fínɛ́ din é, mǐ kpɔ́n ɖo télévision kpɔ́n gbe ɖokpó. Gbǎví mǐtɔn wěkpɛ́nnɔ ɔ́, mǐ ɖo kpínkpɔ́n jí wɛ mɔ ɖɔ jí que daá ɖé lɛ́ɛ, dadá ɖé lɛ́ɛ, mɛ ɖé lɛ́ɛ, yě kán wezun, bó ɖɔ mí ná yi togán gɔ́n, bá jlá hwɛndo ɖó, bá bló nǔ. Hwɛndo jlá ɖó ɔ́, ényí ɖɔ nǔtútó mɛ e to, bɔ é ná ɖɔ toxó fínɛ́ din lɛ́ɛ é ɔ́, yě wɛ ná wa hwɛndo mǐtɔn zɔ́ bɔ é ná wa nǔ ǎ. Hwɛndo mǐdɛɛ tɔn ɔ́ ko ɖó nǔ e to é bǐ. É ko ɖó ali tɔn, é ɖó nǔ e nɔ wa, é ɖó nǔ e ma nɔ wa ǎ é. Hǔn mɛɖé ma tɔ́n nǔɖuɖu gbé, mɛɖé ma tɔ́n kwɛ́ gbé, bó yi ɖo wezun kán wɛ ó. Ényí a ɖo hwɛndo towe zɔ́ ná wa wɛ ɔ́, a ná ko ɖo hɔn towe mɛ ɔ́, a nǎ wa azɔ̌, bɔ é ná mɛ. Émí ná wezun kán gbɔn fí lɛ́ɛ fí lɛ́ɛ gbɔn kpɔ́n, é xó ɔ́ nɛ́ ǎ. Xó ɔ́ nɛ́ ǎ. A ka tunwun hwɛndo ɔ́ a? Ali tɛ́ jí a ka ɖe hwɛndo ɔ́ mɛ? Hwɛ wá zɔn a nɔ gblé a? Tɛ́ a ka nɔ bló? Ali tɛ́ nu a ɖe? Vodúnsɛntɔ́ wɛ nú we a? Tɛ́ hwɛ ka nɔ wa? Nǔ e mǐ ná wa, bɔ to mǐtɔn ná yi nukɔn é ɔ́, mǐ ɖésúnɔ wɛ ná ná mɔ kpɔ́n d'é wú tɔn vǐ e jí wɛ mǐ ɖe lɛ́ɛ é, bɔ yě ná mɔ tɛn ké ya ná, bó ka ná wa nǔ ɖo kpíkpé jí, bó ná wa nǔ ɖo wǐwé jí, bɔ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ná mɔ ɖɔ jí a, nǔ ɖagbe kɔn wɛ dadá mǐtɔn lɛ́ɛ ɖe, nǔ ɖagbe kɔn wɛ daá mǐtɔn lɛ́ɛ ɖe, nǔ ɖagbe kɔn wɛ hunsɛntɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖe, bɔ hwe énɛ́ nu ɔ́, yě sɔ́ ná hɔn ná ǎ. Ɖó dandan mɛ ɔ́, vǐ ɔ́, vǐ wɛ nyí, vǐ towe sɔ́ ali ɖěbǔ, bó ɖɔ fí e émí ná gbɔn énɛ́ ɔ́, a nǎ wa nǔ énɛ́ n'i. Hǔn, nǎ ɖɔ nǔ kpókpó kléwún ɔ́, nǎ ɖɔ nú mɛɖaxó Ayaji ɖɔ fí e wá é, nǔ e bɛ́ wú wá é, ɖɔ gbɛ ɔ́ ná nɔ gǔdo tɔn, bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ ná nɔ gǔdo tɔn. Tɔ́ hɛn nú vodún, nɔ hɛn nú vodún, ayǐkúngban ɔ́, jǐnukúnsin, ògbónívwé, kúludé, bǐ ná hɛn syɛ́nsyɛ́n, má hɛn lan tɔn ɖagbe, má ná ɖe afɔ tɔn ɖó ɖagbe ɖagbe mɛ. Kú ɖo gǔdo ɔ́, è nǎ sɛ́ ɖó nukɔn n'i, ée nukɔn ɔ́, è nǎ sɛ́ ɖó gǔdo. Jɔhɔn nyanya nyi ɔ́, aga wɛ è nǎ gbɔn n'i. Bɔ kpódó ajɛ dɔn bó da bó da bó ɖó xó ɔ́ te, è nǎ da nǔ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ kpo. Ɖagbe ɖagbe ná wá, akwɛ́ ná wá, bafɔ ná wá. Bɔ linlin tɔn ná nyí nǔ e ba é ɖe é ɔ́, é ɖo yi wɛ ɔ́, é ná mɔ bǐ. Bó ka ná wa azɔ̌ alɔ alɔ mɛ. Gbɛ̌ví tɔn lɛ́ɛ ná gbɛ́ gbe n'i ǎ, é ná gbɛ́ gbe nú gbɛ̌ví ǎ. É ka ná cɛ n'i. La rencontre tenue à Bohicon a abouti à l'adhésion du Parti de la Rénovation culturelle pour le développement et le panafricanisme au parti Mouvement des élites engagées pour l'émancipation du Bénin. Nous nous engageons à travailler fidèlement et efficacement avec Moël Bénin pour des victoires prochaines et sûres. Nous avons jugé bon que les blocs, la manière dont les blocs, excusez-nous beaucoup, les deux blocs qui se disent de la mouvance sont constitués, il y a un peu de flou et nous, notre idéologie ne nous permet pas trop de nous afficher ou bien de nous affilier à un bloc dont les fondamentaux ne sont pas compris par tous les partis. Donc, étant donné que nous sommes de la mouvance, Moël Bénin également est un parti de la mouvance, nous avons préféré nous mettre ensemble avec ce parti pour lutter efficacement à ses côtés et avoir des victoires prochaines. Il y a une semaine, j'ai décidé de dépêcher une délégation, puisque quand je suis à la télé, j'essaye d'observer les hommes politiques, leur comportement, leur manière d'agir, leur manière de faire. C'est ça qui m'a poussé à mettre un accent particulier sur la personne Dayadji. J'ai dépêché une petite délégation vers lui, lui proposant de mettre le parti de la tradition que j'ai créé et à la tête duquel j'ai placé un jeune qui ne savait même pas qu'il allait devenir président d'un parti. Il était à la maison un matin, je l'ai appelé, j'ai dit : « Mais c'est toi que les esprits purs ont choisi. Tu seras le président de ce parti. » La politique n'étant pas une carrière, il faudrait que ceux qui commencent par prendre de l'âge apprennent à quitter les choses avant que les choses ne les quittent. Donc la politique n'est pas une carrière. Là, nous devrions travailler les mains dans les mains. Pour que ce que nous autres, nous avons envisagé en posant cet acte puisse être réalisé. Qu'est-ce que nous avons envisagé ? Nous, nous voudrions que les choses changent un peu dans ce pays. Il faut que les choses changent. Il faut qu'on donne la chance aux femmes, il faut qu'on donne la chance aux jeunes, il faut que l'on renouvelle la classe politique. Et la seule alternative aujourd'hui, si nous voulons voir bien clair dans les choses, Moël Bénin est une alternative sans doute mieux par rapport à d'autres alternatives. Et c'est dans ce sens que nous avons mené les démarches. Le président de Moël Bénin a accueilli favorablement cette démarche et s'est mis à notre disposition. Il nous a rendu une visite inopinée. Il est venu, on a parlé, et il a constaté que nous avons presque les mêmes visions pour ce pays. Donc c'est dans ce sens qu'on lui a proposé de venir ici aujourd'hui pour rencontrer les têtes couronnées, les sages, les notables de la 23e et de la 24e circonscription. On a fait une sélection. Là, vous voyez là, il y a les têtes couronnées de la 24e et de la 23e circonscription. Pourquoi une seule hirondelle ne fait pas le printemps ? Il faut que je partage mon vœu avec ceux-là qui sont sous mes ordres, qui sont sous mon autorité, pour que ensemble nous puissions aller dans un même sens. Envers Moël et son président, nous avons décidé de travailler les mains dans les mains, c'est-à-dire de l'aider, d'aider Moël à s'affirmer lors des élections législatives et communales d'avril prochain et les communales qui vont venir. Il faut que Moël puisse s'affirmer politiquement. Puis sinon, si vous n'avez pas de député, si vous n'avez pas de maire, est-ce que vous êtes quelque chose ? Vous n'êtes pas un parti quand même ayant une assise crédible dans votre pays. Donc pour avoir une assise crédible, pour être considéré, il faut que nous puissions envoyer quelques députés à l'Assemblée nationale. Nous avons installé cette coordination pour les envoyer ventiler la nouvelle donne aujourd'hui, la nouvelle stratégie et la nouvelle vision d'un parti. Et cette vision se résume en quelques points seulement. D'abord, ils vont tout faire pour que les militants qui adhèrent à notre parti puissent aller chercher leur carte d'électeur. C'est très important parce que si vous avez envie de voter, vous n'avez pas votre carte d'électeur, ça ne sert pratiquement à rien. Deuxièmement, Moël Bénin a une vision pour les jeunes, les têtes couronnées, les gardiens de la tradition, parce que nous constatons que l'Assemblée nationale du Bénin n'émane pas, ne reflète pas la composition même des gens à cette Assemblée. L'Assemblée nationale ne doit pas être une chose pour les intellectuels seuls. Nous devons avoir nos rois qui doivent parler au nom des rois. les Vodounos qui doivent parler au nom des Vodounos, les handicapés qui doivent parler au nom des handicapés, les femmes et surtout les jeunes. Et c'est pour ça que sur toute l'étendue du territoire, nous avons demandé à chaque coordination communale de choisir leurs militants pour aller aux élections législatives. Donc le choix des militants pour aller, les candidats pour aller aux élections législatives vont partir de la base. Et nous attendons, nous les invitons à vite nous envoyer leurs désirs pour que les dossiers commencent par s'acheminer vers la CENI.